Mayap a gatpanapun pu. Kapasalamatan ding makatuki at ding karelang familia: Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blessa Pimoir and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jello and Venice Laquindanum, Jolly Tayag and family, Conrado and Eufrasinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, Alfred John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carrion, Gladys Howard and Haven Gabriel Manalili, Alma Diaz, Enrile Garcia, Edita Canalita, Maria Paz Soto, Joven Malyari, Rebecca and Fernando, Maris and Joel Malit, Vanessa and Clyde, Christina and Fernan, Gueco Sotomango, Justin Castro family, John Romel Manlutak. Para king birthday nang Niña Paula Jalino, safe travel nang JC Liwanag. Para king kayadwanan da di Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DJ Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Clarissa Marie, Charmaine Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Teres Sanchez, Pitches Ocampo, Joseph Carlo and Eileen Mañalac, Joselito and Agnes Sanchez, Pedro and Paciencia Sanchez, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Niña Gonzalez, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalac, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Rosie Yumol, Randy Kayanan, Jeffrey and Johanan Reyes, Jason Reyes, Rica May Roque, Renato Ocampo. Para king kapaldanan nang Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfred Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Consolacion Manaluz, Among Paul Sahagon, Laura Aragones, Carmelita Pruelda, Jovencia Romero, Braulio Manlutak Jr., John Romel Manlutak. Para king kaladua da ri Edilberto Gosioco, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Boy Between, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Orazon, Benicio, Roberto, Loreta, Rodolfo, Roberto Sr., Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia David, Jess, Salvadora, Juan, Severa, Roberto, Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Dolores Castro, Celia, Paterno Esguerra, Mario, Norma Flores, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Andrea, Ezekiel, David, Julieta, Isabelina Yutok, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Sanchez, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Gloria, Martin, Ruben, Rafael, Maria, Victoria, Thomas, Sunny, Mariano, Angelina, Ricardo, Marites, Manuel, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Chris David, Narciso, Edric Solano, Ernesto, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Roberto Pangan Jr., at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapiestan ning pangadau ning Ginu king templo. Agpang king kaugalian tamu king banal a kapulungan, kekatamu lang bebendisyunan kaniting aldo ding kandila, anting tanda na ring pamananggap tamu kang Kristo, anting sala para karing sablang bansa. Antimo ing pisyag nang Simeon king ebanghelyo kaniting aldo. Talakad tamu pu ngeni para king ritung pamagmula at pamamindisyun kareng kandila. Lawan yu ing Ginu tamu, daratang yang mipmung kayupayan at aslagan na la ring talasuyu na. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, iti ing ka-40 aldo manibat kanitang pigmasusyan taya king mipmung saya ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. Ngeni pagmasusyan taya itang banal a kayaldawan nyang Ginu tang Jesucristo dinaun ne ing Nuan a Birhen at San Jose king templo. Ketang pangadaun nang ita, wa man, pepatangal na ing pamanupad na king yutus ning batas ning bansang Judio, dapot ing kamatutuanan, bisa yang pakilala at makitabnu king balayan a ating kasalpantayanan. King agyag ning Banal a Espiritu, dinatang la king templo king itang penandit a ita ding aduang banal a makatua, i Simeon at i Ana, metung a propetisa, king salang pigkalub na mu rin ning Banal a Espiritu karing kaisipan da. Akilala ra kanya ing Ginu, ing Talapangabus a pengaku nang itubud ning Dios. King e mu nanung tula, makanyan deng pepakilala i Jesus. Itamu man, inaus na katang mitipun keti, anting metung ning Banal a Espiritu, ban painturu king bale ning Dios at makitabnu kang Kristu. Pakikitan taya at kilalanan king pamamirasu tamu't pamisulu-sulu king tinape ning bie, kabang panenayan tang mipmung kapanaligan ing panyatang nang ayagan busal ning ligaya na. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sibul ampong panibatan ning sablang sala. King aldo iti, pepakilala mu kang banal a Simeon ing sulu a munye sala karing sablang tau, balang manintun king dalan a painturu keka. Pabanalan mu la sana king bendisyun mu reting kandila, tanggapan mu la. Antimong metung nang dau ning balayan mu, idala na lang makasindi king kapuri ning lagyu mu, ban king pamanuntun na king dalan ning kabanalan, pangaintuliran nang miras king alang angga mu sala, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lumakad tamu ngeni king kapayapan, ban marapat salubung king Ginu. king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ipanigapu mi king kamalan mu, king nung makananu yang midaun king templu, king aldo iti ing Anak mung bugtung a mikatawan tau, makanyan mu kami naman sanang papalyarian midaun keka, kambe ring malinis ming konsensya. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at matingid makiramdam king amanu na ning Ginu. Malyari ta na la pung patdan ding sulu da ring kandila tamu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ing Ginu nganang makibat, lawan yu para la king kakung tubud, ba nang isadya ing dalanan ku. At ing Ginung kekong pagdulapan, kabud-abud lungub ya king kekong templo. At ing tubud a mateyu nang panenayan, datang ya. Wa, datang ya, at ihayag na ing kakung kasunduan, nganang sasabi ning Ginung mayupaya. Ninu ing magwanta king aldo ning keyang panyatang? Ninu ing mitagan makatalakad potang palto ya? Uling iya, mangari ya king api ning platero at king lia ning mamipi. Lukluk yang antimong platero at maglinis pilak. Dalisayan no ring paring palipi nang Levi, at dalisayan na lang anti ing gintu at pilak. Ban kaybat dang medalise, makapidaun la ain king Ginu, antimo nung makananung sukat marapat. King anti kanyan a paralan, matanggap lang matula king Ginu ring ain na ning Juda at ning Jerusalem, antimo kanitang minuna. Antimo ing merapat karing banuang malambat nang milabas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nining ari ning Ginu? Nining ari ning ligaya? Ing Ginu. Nining ari ning ligaya? Ing Ginu. Pasbul ning siudad a matua na, pakabuklat yu na la. Uling lub ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing Ari ning ligaya? Ing Ginu, ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa nune ing Ginung mayupaya. Tagumpe kakamtan na king marangle ning gera. Ninu ing Ari ning ligaya? Ing Ginu, ing Ginu. Ding lumang pasbul ning siudad, pakabuklat na la. Uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing Ari ning ligaya? Ing Ginu, ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Ing Ginung mayupaya ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing Ari ning ligaya? Ing Ginu, ing Ginu. Ninu ing Ari ning ligaya? Ing Ginu, ing Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti ning ding sablang anak a amanwa na, tau la. Meging tau ya naman i Jesus, kalupa na lang atin laman at daya. Mekiwangis ya karela at mekirake king karelang pangatau. Ban keta, king kapamilatan ning keyang kamatayan, a kalupa ning kamatayan da ring tau, akua neng asintang ing diablo a makikayupayan king kamatayan. At ban keta, akua na lang atimawa retang meyalipan king kekaba ning bie ra, pauli ning takut da king kamatayan. Masalang bina king aliwa ring angel ding keyang saupan, nune agpang king sasabian ning kasulatan, sasaupan na la ring palipi nang Abraham. Inya kailangan bina ing makiwangis ya karing keyang kapatad king sablang bage. Ban keta, ya ing maging tapat at mapamakalulu rang matas a pari king keyang kasuyuan arapan ning Dios. Makapidaun sakripisyung kapamayaran karing karelang kasalanan. Ngana wari, ngening ya mismu mesubuk ya king tuksu at kasakitan. Inya ngeni, malyari na lang asaupan detang aliwang daralan king tuksu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Iti ya ing sala a pakilala king kekang dalan karing bansa, at munye dangalan king Israel a kekang balen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Makiramdam kayu king pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing panaun para tuparan da ri Jose at Maria itang yuyutus ning batas nang Moises, at gampanan da ing seremonya ning pamaglinis. Nya dela reng meko papunta Jerusalem ing anak ba reng idaun king Ginu. Pablasang anti kanini ing makasulat king batas ning Ginu, ing balang anak a lalaking pangane, kailangan yang mitagulaling king Ginu. Mintala naman karin balang makapidaun ain, antimo ing aduan ning batas nang Ginu, kaparis a batu-batu o kaya aduang pitsun. Ngeni, ating metung a matua lalaking makatuknang Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Tau yang banal at atin takut king Dios. Paninaya neng datang ing pangapamatula ning Israel. Atyu ka Simeon ing Banal a Espiritu, at pepakilala na kaya king e ne akit ing Kristu ning Ginu. Pepaisip ning Banal a Espiritu kang Simeon ing munta ya king templo. Anyan ding pengari ning bingut a Jose, dela re king templo, ba rang gampanan para kaya ing aduan ning batas. I Simeon, kinua ne karing takde na ing bingut at pinuri ne ing Dios at ngana, "Ngeni, Ginung sasakup king sabla, bustan mu neng painawang mitmung kapayapan ining kekang alipan, antimo ing kekang pengaku, uling karing sarili kung panimanman, tengalan ku ing kaligtasan a kekang sidia para karing sablang tau. Metung a sulu, ban ilantad me ing kekang dalan karing pagano, at ban munye dangal king kekang balen Israel." Ding pengari ning anak mengapamulala la king sinabi nang Simeon tungkul keya. I Simeon, bendisyunan na la at ngana kang Mariang ima ning anak, "Ing anak a iti atelaga ne ning Dios king ikaragsa at ikabangun ding dakal king Israel. Maging metung yang tanda a isakwil da ring tau. At ika man mitaglusan ka pusu king lungkut a kasing taram ning metung a sundang." Ban keta milantad la ring lihim a sisimpan da ring dakal karing karelang pusu. Atin mu namang metung a propetisa a matua nang bina, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, ning tribu nang Aser. 7 nong banuang miyutus ning miasawa na bayu ya mebalu, 84 a banua ing milabas manibat kanitang mebalu ya. E ya bitasang mamako king templo, aldo't bengi susuyu ya king Dios king pamagayunu at pamanalangin. Kanita mismung oras a daraun de ri Maria at Jose king templo i Jesus, linapit ya karela i Ana at pepasalamat ya king Dios. At migsalita ya tungkul king anak kareta sablang manenaya king pangakabus ning Israel. Nyang agampanan da ne ing sablang aduan ning batas ning Ginu, migbalik na la king balen da karin Nazaret, Galilea. Ing anak, meragul ya at mesikan, kitmuan yang kabiasnan, at ing grasya ning Dios mamantabe keya. Kaluguran kung kapatad kang Kristu, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Susulud ke pu ining imalan o pangmisa inyang Pasku. Kasi ining kekatang kapagmasusyan ngeni, makataid ya pa keng Kapaskuan, e. Nung balikan taya ing milabas, agpang pu nandin keng introduction, it has been 40 days already, e? Manibat inyang Pasku. 1 month and 10 days, or 1 month and 9 days, ne? Kabilis po. At ining kekatang kapagmasusyan, adwa ya lagyu. Candelaria, ampong pangadaun ning Ginu king templo. Pangadyan taya pu yan, potang magrosaryu tamu. Kapat a misteryu ning tula. At e tamu mu pu kabud magdalang kandila, pablasang atin yang pikuanan yan mismu king kasulatan, lakwas na king ebanghelyu ngeni. Uling nganang Simeon kang Birhen Maria, ing anak iti maging yang anting sulu, bang kanita ding taung e re pa kakilala ing Apung Ginu, mituntun la king dalan papunta kaya, ne? At metupad pu yan, uling 2,000 years after, itamu keti king Pilipinas, ne? Meging Kristiano tamu. Kaybat na ning bie, o kaybat na pu ning ula nang Simeon, mipaltutu ing sala ning kasalpantayanan dintang the Philippines is only the Christian nation in Asia. Siguro pu Indonesia, Malaysia, Brunei, ating Kristiano, pero minority la. Pero keti pu, yang nu ka munta, karakal a pisamban, karakal a bisitas, ne, adwa singku. Aganaka ke pu ining metung a kuwentu, piyesta pu kanu kening metung a baryu. Nya, siyempre, painawa ya ing parish priest, kalupa ku pu, ne, mangumbira yang guest priest, ne. So, inya pung kaybat na ning misa, i Among, mapagal ya. At ane kasaya, kasi biasa lang tanggap bisita rening tau, uling pigsadya reng paugtuan. Kanyaman ing makayapag, lechon, pansit, paro, ema, ampong buru, tagilo, ne? Ko pa pu maranop. So, subo, subo. Talik nang mengan Among, migamat ya, ne? Aru, meniltilan yang tagilo. Kakaykayan yang mekapanga, ne? Aganaka na, atin palang tutuking misa. Kasal, ne? Aru, memirapal yang menos gamat i Among. Oneng agyang nana nang wasan, menaid ing baung tagilo, ne? Mengan ku pu sagana sigurung tagilo, mas manyaman yang gamat. So, nanung gewa nang Among? Migarkol ya, ne? Bang kanita, talagang mawala itang bau. Kasi, isipan mu, nung magmisa ya, papakinabang ya, bau re rening magkomunyon. Minan ne man ining pari, babau yang tagilo gamat, e man mo menos, ngara wari, ne? So, o ita pu, milabas ing misa, kauli na pang Among, sinigurado na, migluglug yang maligamgam danum, ne? Tigtuga na pang instant coffee. Bawa pin. Kesa keng mamaulang buru reng gamat na, babau no mang kape, ne? Babau lang instant coffee. Balu yu pu, king ebanghelyu ngeni, ing Birhen, minta ya keng templu uling ing tatalaga ning batas da ring Judio, pota kanung mebuktut ya ing babai at menganak ya, Ing pamaglalawe ra kaya, marinat ya after 7 days, ne? So, metung, yuyutus ning batas, makikit la king templo para ma-purify ya, luminis ya. Actually, no need. Nanung kailangan nang ipalinis ning Birhen, mipangagli ya pung alang bakas kasalanan. E naman mebuktut keng paralan na misiping lang Jose. Kapamilatan ning Banal a Espiritu, ing anak, mipanganak kenyang upaya at kaburian ning Dios. Pero makanyan pa man, mapamintu ya ing Birhen, ne? Kailangan yang dumalan keng prosesu. At makanyan mu rin ing Ginu. Dela re ring kayang pengari. Pablasang oyan ing adwa ning batas. Uling i Yahweh, maragul ya pabor binye karela, ne? Balu yu pu, atyu la keng aliwang bansa. At balu tamu pu, tang itamu tata keng aliwang bansa, makiipus tamu. Ila inipus da la. O, mag-obra ka pu karin, ne? Ini pung keta kekami, atin yang eskwela. Kakaykayi, sinalikut ya Japan. Nanu pung obra na Japan? Mamalis ya kanu ketang rilis da retang tren. Isipan yu pu ita, atin kang banding eskwela kene, karin tagapalis ka king Tokyo, ne? So, e ro pu buring ibili, e ro buring i-release dening Israelita, uling ala na lang ipus, ninu pang pitusutus da, ninu pang mag-obra para karela. Pero, o ita pin pu, ing pekamabayat a parusa nyang digpa ya karela, karening tau Ehiptu, binigay la. Kasi mete la reng pangane rang lalaki. Nya, ngeni pu, akit tamu potang manalbe ta kanyang Ten Commandments, nung makananu yang mepidua ing Red Sea, ne? Mituklip at meka-crossover la rening Hebreo, rening Hudiu. Nya, meriris la onwards to the promised land for 40 years. Nya, nganang Yahweh, anting pamamalikid king mayap a bage dintang kekayu, idaun ye ing pangane anak a lalaki kanaku, at busan yeng ain. Ing Ginu, e na na pu kailangan i-undergo ita. E ne kailangan dumalan kanita. Pero makanyan pa murin, kalupa nang indu na mapamintu ya. Ne? E na sinabing, "Ay, ba't pa aku, piyabe-yabe ku pa ken? Anak na ku ning Dios. I don't have to go through all that." Migpila ya, peilalam ya, memintu ya. Anti na pung sasabian ngeni keng kaduang pamamasa king sulat karing Hebreo, dinalan lang kasakitan. Anya itamu, potang itamu maus ta karela, atyu tamu mu naman keng kasakitan, aintindian da katamu. Our Savior is a suffering God. Our God understands and will be able to understand all of our sufferings too. And He is ready, and they are ready to assist us to be able na itamu kening kasakitan a ini, alampasan tamu. Aganaka ku pu inyang mabie i ima ku, i mother ku nga, ngana, "Tong," ngana, "anya papagaral da ka kasi e ku na buring danasan mu ing denasan ku." Kasi ngana, aku bisa kung magaral, e ku mekapagaral. Nya ika, anggang binit, papagaral da ka. Bang kanita potang mayari ka, ne, mikaobra kang masanting. E na ka papalut kalupa ku, e na ka tatanam. Ne? So, having understand how it is to suffer for lack of education, aku, e na na ku buring dumalan kanita. Nya, sinalba na kung inda ku. Pepagaral na ku. Ne? At aku naman, thankfully, memintu ku. I really had to study. And ustu ya pin. Ne? So, makanyan pu. Ngeni, mibalik tamu ketang pari, ne? Balu yu pu, i Father, masyadu yang conscious keng bau ra reng gamat na, keng menaid singo raretang burung pengana. Anggang binit, pekalinis-linis no reng gamat na, bang kanita maging presentable ya, ne? Lawen yu pu, reng kekatang mamasa, pangakaba ra mangga sa palda, pangakaba ra takde. Bang kanita maging presentable la. E la manong, e la lupang magaslo, mapinu la. Uling makikit tamu king Dios. Lawen yu pu reng kekatang MDC, pangakaba ra mangga sa imalan. Makapantalon lang matuling, maka-leather shoes la, mindilu la. Uling, kailangan lang maging presentable. Makikit la king Dios yang pamie ra, yang i-distribute da. Nya, itamu pu, kunan taya sarili tamu, itamu, kaburian tamu mu naman ing potang lulub tamu keti king templo, keti king pisamban, presentable tamu. Aliwa mu keng kekatang itsura, aliwa mu keng kekatang susulod. Balu yu pu, neng misan magtaka ku, tela sisimba reng dakal kareng kalulu. Kasi ikit-ikit ku, ala lang imalan, kalupa ra reng imalan tang masanting. Neng kala la mang migmisa ku pu rugung mete ketang pakakalulung lugal keta kekami. Para-parehu la bau retang tau, ne? Uling alang danum, e la mandilu. E ku akakit keng pisamban, ne? Siguru pu, ne, marine la, alangan la. Potang munta la keng pisamban, pota e la maging presentable, e la maging kaibig-ibig. Nya, migit king panlual a susulud tamu o itsura tamu, pakikuanan tamung alang bahid dungis a manaid kekatamu potang lulub tamu keti king pisamban ning Betes. Kasi balu yu pu, paruminggu nung mengupit ka, e ka kabud mengupit. Tataid itang dinat, itang mantsa ning pamikasala. Agyang nu ka munta, pidala-dala mu ita. Nu karin ka man atyu, pangamenagkas ka, pangalinabang ka kareng pengari mu, pangamiglaram ka, panga e ka gagawang mayap. Ita, tataid. Migit pa king bau na ning buru. Nya, mayap naman, ngana ning mumunang pamamasa, ing Ginu a daratang, anti ya kanung sabun a matapang. Anti ya kanung aping linisan ne ing gintu, gawa neng dalise, kinang ya, kintab ya, ala neng salat, pilak ya man o gintu ya yan, ne? Nya, isip-isipan yu pu, nung mikakasala tamu, e ta sisimba, makananu ta luminis? Nung e ta ipresinta balang Domingo keti king pisamban, at sisian tara reng kekatang pamikasala, itang dinat, manaid, atyu kekatamu, e milako, e matanggal, e ta maging presentable keng panimanman ning Apung Ginu. Nya, salamat pu, ne? Itamu, misan a panaun, deng kekatang pengari, dela ra katamu keti king pisamban. Bang kanita pabinyag da katamu, kalupa ning Ginu, me-dedicate tamu, mekonsagra tamu. Neng pung kai kukutnan ko reng pengari e, ot pabinyag do reng anak da. Map naman, atin lang malalam a pamaglalawe, ne? Bang kanita pu, ing anak a ini, ne? Misalba ya. Bang kanita pu, ining anak a ini, e ya misalunan, e ya misakitan. At bang kanita, ining anak a ini, milapit ya king Dios. So, itamu pu, inyang mebinyag tamu, e tamu mu kabud mitugtugan danum. E ra katamu mu kabud peimalanan maputi. Kalupa ning Ginu, atin tang misyun. Anting pari, ne? I Kristu metung yang pari, dinau na ing kaya sarili para purian ne ing Ibpa, ngana, ing pamangan ku, yapin ing pamintuan ke ing kaburian nang Ibpa ku. Nya, o yan ing kaburian ning Ibpa na, ing lumasa ya balat, mate ya, magkasakit ya para kekatamu. Pero itamu pung pari, itamu anting bininyagan, e tamu agawa ing gewa ning Ginu. Pero magdaun tamu, ne? O yan, magdaun tamu pung oras. Pilan na ko pung oras menaya. Pilan na ko pung oras mibabata. Sakripisyu pu yan. Neng kai daraun tala reng kekatang pipagalan. Dara ke taya ing Apung Ginu. Sakripisyu pung maragul ita. Kawani ya keng katawan mu itang pipagalan mu. Nung makananung dening pengari, ing a-afford dang daun king templo, aduang pati-pati. E na kata pilitan ning Apung Ginu keng e tamu aibie. Itang atyu kekatamu, manawa tang ibie at idaun kaya. Metung tamu mu namang propeta. Balu yu pu, bat ku Japan, e. O, migalmusal ku pu keta king McDonald's. Ot kabira-bira inyang kaybat kung mengan, karakal palang tau. Balaku, aku mu. E la bubulad, e la mainge, e la masigla. Karanun-danunan, ano karanun migigising. Mamalagwa lang lungub kareng karelang obra. E? Atin lang disiplina. Dela rang meragul ing disiplina. Dela rang meragul ing kultura ning disiplina. Nya, kaninu la pu memuli reni? Mekad kareng karelang pengari, kaninu pa mo? Kareng karelang mestra, kareng karelang lideratu. Menabu ya pu, mebaldug ya pu itang wallet na ning pari, balu yu? E man minanu, mibalik ya kaya, kumpletu, ala yang bawas, agyang metung mu mang kualta, karakal a tau, pero kaanes da, ne? Nya, o yan pu, itamu ing propeta, magsalita keng katutuan, metung tang uliran, pero ating backup a dapat a mayayakit king kekatang bie. E tamu mu kabud mangamanu, darapat tamu, ne? So they must have had really disciplined parents. They must have had formative teachers. They must have had honest and non-corrupt leaders, prophets, ne? At siyempre, ausan na katamu mu naman ning Ginu inyang mebinyag tamu anting hari. I Jesus, hari ya, pero e ya pesuyu, sinuyu ya, ne? Kaprogreso pu Japan, deng tuknangan da king Tokyo, balamu kondo la, alang pakialaman. Mariri aku sana e. Pero, Diyos ko, ngaku, agyang keta kekami, kalulu ing bili, pero agyang simpli, masaya naman, uling sapat. O, atin pung kematen keta lugal mi. Kalulu la pu, ne? Pero amu wari, malungkut. Amu wari, ilan dili. Karakal da retang maglame. Karakal da retang susugal. Karakal da retang memisita, ne? Itamu pu, atin tang masabal, atin tang pakialam king sakit, king kapanamdaman ning kalupa tang tau, ne? Talasuyu tamu. Siguru pin, nya mag-click la reng kekatang politiku, atin ka ba namang nanay, atin ka ba namang among? Nya, ita bang e la kabud kinanguang boto? E la kabud peboto? E? Susuyu la, susopan da ka, alalayan da ka, alalayan da ka king kekang kasakitan, king kekang kapagsubukan. Nya, o yan pu, ing aldo iti, metung yang pamitalaga king kekatang sarili. Bang kanita, kalupa ning Ginu, maging kalugud-lugud tamu. Ngana, meragul yang malusug, biasa, at ing grasya ning Dios atyu kaya. Ya naman sana ing lunto king bie tamu, ngening aldo iti at kapilan pa man. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupaya, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing pangadau ning Ginu king templo, paganakan ne ing sarili tang pangatalaga king Ginu, kanitang mebinyag tamu, at ing kayausan tamu, ban maging sulu para karing kapara tang tau, kapamilatan ning kekatang tapat a pamibiebie, agpang king aduanan ning bie makakristianu. Uli na ning kamalayan tang kailangan tamu ing saup ning Dios, ban agampanan tamu iti, manigapu ta kaya, at ngatang manalangin, Ginu a sala ning bie mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu a sala ning bie mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing mabilug a banal a kapulungan, ing komunidad ding talasalpantaya, maging metung ya sang sulu a tataid karing sabla, ban parating pilinan ing ustu at mayap. Manalangin ta king Ginu. Ginu a sala ning bie mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing banal a Papa at ding sablang talapanimuna ning banal a kapulungan, tairan da katamu king ustung dalan, kapamilatan ning alimbawa ra king tapat a pamanuki king ebanghelyo nang Kristo. Manalangin ta king Ginu. Ginu a sala ning bie mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang talapanimuna ning balen at bansa, tairan da la ring karelang memalen king kapayapan at kasaplalan, kapamilatan ning pamangamit dang ustu king kalam ning kabiasnan, at king kapamilatan ning bie a salamin ning integridad at katapatan. Manalangin ta king Ginu. Ginu a sala ning bie mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban papanatilian tamung manatiling tapat king kayausan tamung ingatan at ipaglualu ing bie ning tau, antimo naman ing parati tamu sanang kilalanan ing dangal ning balang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu a sala ning bie mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. King katahimikan ding kekatang pusu, aduan tamu ing kapagnasan tamu at ding papangadi kekatamu, ganakan ta la. Ginung Dios, pasiknangan mu kami king pamagkapilit ming biayan ding pangaku mi king binyag. Gawan mu kaming matampang talapatutu ning keka lugud, ikang mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Amen. Puri ka king Dios, meto sikluban mu ing kekang kayapan, tinggap me ing tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun a pipagalan ning tau, para keka magawan tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Puri ka king Dios, meto sikluban mu ing kekang kayapan, tinggap me ing alak a ampang mi keka, alak a ibat king ubas a pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Wasan mu, Ginu, ring kakung kasalanan, at linisan mu ing kakung dewakan. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios, Ibpa mi, birian mu ing Anak mung bugtung, ing Korderong alang dungis, miyain ya keka, ban magkamit yang bie alang angga ing tau, matula me sang tanggapan iting yayain ning banal a kapulungan, kaniting kapagmasusian a masaya nang gagampanan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, ampat king pangadaun na king templu, king aldo iti ning Anak mu, a kayagum king alang anggang kadiosan mu, pepakilala ne ning Banal a Espiritu mu, king ing sulu a babie sala karing sablang tau, at babie kaligayan king Israel a balayan mu. Uli nita, king pamanyalubung ming mimung tula king talapagligtas a tinubud mu, makisan metung kaming parangal keka, kambe ring anghel ampong banal, alang tuknang, ngaming pupuri. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi ing palukub ampong pabanal mu la king Espiritu mu, deting ain a daralan mi ampon daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryu. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na dinaun kusang lub ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka ampong pinuri, at dinwang ne iti karing kayang disipulu, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan me pagamu-amu mi ing ain ning kekang banal a kapulungan, at kikilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na. Birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sa king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristu. Gawa na ke sang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol, ampong maligayang martir, kambe nang Santiago, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain a pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan mu sa mu ke sa kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang alipan, i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obisbu mi, ding sablang obispu, pari ampon diakono, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, lunusan mu la sana at tipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mamatula ampong memuna keti king yatu. Malugud mu sang tanggapan king kayarian mu, a nung nu kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katang tirung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun pamayapan ampong pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you po. Niyu ing Kordero ning Dios, niyu ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristu sadsad na kata sa angga king bie alang angga. Amen. Kapabaluan pu. Mumuna pu, bukas, February 3, aldo Lunes, mika misa tamu pu king parokya, itang 5:30 ning gatpanapun, para king kapigaganakan kang San Blas. Kaniting misa, mikaritu ning pamagmendisyun batal king saup nang San Blas. Agkatan la pu ding sabla na tumagun kaniting kapagmasusyan. Kadua pu, anting pamagsadya tamu king daratang a Miyerkules de Ceniza, king March 5, 2025. Anyaran mi la pu deng luma yung palaspas a mebindisyun inyang Domingo de Ramos. Malyari la pung idaun deti keni king parokya tamu o karing bisitas, kapamilatan da pu ring miyembru da ring Chapel Pastoral Council. Atin pung magtindang raffle ticket ken pung lual, ken la pung raffle for a cause, ken pung Parish of the Lord's Resurrection, i kang Among Rey de la Cruz pu. Nung deta pung bisang sali, pwede la pung sali. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan na niting banal a sakramentong tinggap mi keka, manatili sang ganap kekami ing grasya mu. Kitmuan meng banal a tula itang matuang Simeon a sinalubung king anak mu inyang midaun ya king templo. Nung makananu mung pigkalub ka Simeon, ing e ya mate, anggang e ne pengaintuliran tinggap karing takde na ing Kristo mu. Makanyan mi mu naman sang apakiabutan ing bie alang angga. Ikaming kasalukuyang manayang salubung king Ginu, king kadua nang panyatang. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun taya iting banal a misa, ume kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.